Vai Dino! Ma mi fai vedere com'è che si ci arriva poi là? No, da qua il fiume non lo vedi, si vede.